RVA ihsi Pathian Thuthang thar ngai ṭheutu duhdawtmi le upatmi u le nau pawl, kan Pa Pathian le Bawi Jesuh Khrih zaangfahnak le daihnak cu nan hnenah um seh, tiin cibai ka run lo buk hmaisa a si. RVA Falam Service. Tuihni ih kan ruahkhawm dingmi ahcun Veikhatnak Ca Thianghlim sungih kan siarmi, kan theihmi ihsin la in Khristian nun tlamtling timi Pathian hnaṭuan nun tlamtling thu hi ruahkhawm ka duh. Cumi nun tlamtling kan ngah theinak ding lamzin hi ziang a si timi kha cuhi veikhatnak ih kan siarmi Ca Thianghlim kan von siar sal ta pei uh. Ca Thianghlim hmuahhmuah hi Pathian ih thawkkhummi a si ih, thudik zirhnak, zirhsual simfiangnak, a sualmi remsalnak ah le dingte ih nitin nunnak ih zirh awknak ah a ṭha. Cuti ih Pathian hna a ṭuantu cu mi tlamtling a si ding ih thil ṭha phunzakip tuah dingah thuam famkim neimi a si ding, tiah Timote cakuat veihnihnak a tumbi 3, a fatte 16 in 17 sung ta tuihni kan siarmi neitabik lam ta lawng kha ruahkhawm dingah ka duhmi a si. Ca Thianghlim hmuahhmuah hi Pathian ih thawkkhummi a si, tiah in sim. Asinain cuih Pathian ih thawkkhum a si zia hi ziangtin kan theithiam ding ih, ziangtin kan nunpi ding, ziangtin nun in zirh ding timi ahcun Pathian ih thawkkhum a si zia, Pathian ih thawkkhum a si dan, cumi te kha a sullam theithiam dingin kanmah khal Thiang Thlarau thawkkhumnak kan ngah ding hi a thupi zet. Cumi ruangah nitin kan nunnak hrangah Ca Thianghlim hi kan ṭul tuk. Cuih ruangah cun hlanlai hi Greek, Hebrew ihsi rak nganmi Ca Thianghlim hi zapi ih theih tlangpi dingin Roma Emperor ih an rak hmanmi kohhranpi ih zungtung saka kan timi zungpi ih leitlun huapi rak hman ding ih in rak remsakmi, in rak tuahsakmi Latin ca in Baibal Ca Thianghlim hmuahhmuah hi leh ding ih ṭuanvo rak pekmi Mithianghlim Jerome kan timi in ziang a rak ti? Ca Thianghlim ziang ih siar lo cu Jesuh Khrih ziang siar lo thawn a bang aw, a rak ti dah. Cuvek thotho in Ca Thianghlim zirhtu le Ca Thianghlim zirh rero ih Ca Thianghlim siar ih nun a rak thap rerotu Anglican ihsin Catholic ih a rak luttu Cardinal Newman, mithianghlim cang vemi a si ih, John Henry Newman timi khal in ziang a rak ti ti le, Jesuh Khrih ka thei timi cu Ca Thianghlim theih hi a si, a rak ti ve. Cumi laklai ah hin tuni kan kiang le kap, kanmai dinhmun kan zoh tikah Catholic pawlpi sungah hin hruaitu kan ti ding ih a hmaisa bik ahcun hi kanmai dinhmun ah cu bishop kan ti ding. Bishop bawmtu puithiam pawl kanmah rori khal in Ca Thianghlim hi cutlukin kan rel tam lo le kan siar tam lo hi thil poimawh zet pakhat a si tiah ka hmu. A hleice in hi Zarhpi ni thusimnak ti vek caan khalah hi Zarhpi ni kan siarmi Ca Thianghlim kan ruah ding khi cu a si ko nain, cumi thawn pehpar in Ca Thianghlim si dan tin hi a Ca Thianghlim sawn simfiangnak hi kan nei mal zetin ka thei. Cumi hleiah a hleice kan ṭul bikmi cu nitin Ca Thianghlim siar ding in pekmi kan siar thei lo khal a si le khawm caan talah ṭhate ih ngai dingmi rori kan si nain, keimah ih si thawk ihsin tuihni kan siarmi Ca Thianghlim ziang a si ti hman khi ngai ngah lo le thei ngah lo in kan um men ṭheu. A thusimmi cu rel lo ah a Ca Thianghlim kan siarmi rori khi ziang siar lo in kan rak khawm pang maw ti hi kan ruat awk cio ding ka duh zetmi a si. Ruah awk khal a ṭul hrimhrimmi a si. A hrekkhat cu kan to tual ti men ih kan ngai vekin kan um. Kan hna cu kan thawng vek maw? Baibal cu siar lai ahcun daite cun kan ngai vek a bang nain, kan sungah a lut taktak maw timi khal ruah ding a um a si. Cuih ruangah ka ti ringringmi cu ziang a si? Ca Thianghlim siartu, biakinn sung ihsi Ca Thianghlim siartu hrimhrim in himi Ca Thianghlim hi keimah ih hrangah ti kan siarmi a si lo. Cumi ruangah mi khal ih an theihthiam dingah hmaisa bik ah kanmah cun kan theihthiam tengteng a ṭul. Kanmai ṭong a si lo hmanah kan theihthiammi a si ding khi thupi zetmi a si. Cuih ruangah cun Ca Thianghlim siartu hi hlanah cun ordination fate ih rak pek kha a si. Hi khawmnak Missa raithawinak sung ih Ca Thianghlim siartu hrimhrim hi aw fiang a si khal a ṭul. Aw fiang a si lawng a tawk lo. Mi zapi theih dingin a siar theitu a si a ṭul. A cumi ah minung tam tuk le biakinn tumpi kan si a si le cu, cumi zate theih ṭhehnak dingah hi microphone kan ti ih mic le hi sound system kan timi speaker pawl hman khi ṭha te ih tuah ding hman khi a ṭul hrimhrim mi a si. Curuangah tuah hin von rel men sehla, kannih Hakha Tatana sungah tla cu biakinn tumpi le biakinn ṭha ngai tla hi a um tuk hrih lem lo ih, tu tiangah cun kan har bikmi hi ziang a si ti le kan sound system timi a poimawh zetmi pakhat a si. Kan biakinn sungah mic le speaker ṭha te kan nei lo. Atu Kalay Tatana ih biakinn thar on pekmi Divine Mercy biakinnpi khi tum zet tla a si ih, hiti zoh men ahcun aw hi fiang tein theih tla si lo men ding ti hi ruahmi hman a rak si ve. Asinain cumi an sound system hrangah an sound box, an speaker pawl, an mic pawl, ziang pawl tuahnak le hi aw fiang theinak ding an remnak lawngah hin ting 600 leng an cem ti kha a si. Asinain a man tuk, a tlak tuk, a hleice in Ca Thianghlim an siarmi ka ngai ah fiang tukin theih a theih, aw fiang tukin theih a theih, ka lungkim nasa. Curuangah ka ti duhmi cu ziang a si, biakinn sung ih Ca Thianghlim kan siarmi hrimhrim hi hmaisa bik ah zapi ih theih ding ih kan tuah rori khal a ṭul. Cuih zapi ih theih ding ih kan tuah vekin zapi khal in kan ngai a ṭul ih, ziang kan siar, ziang kan ngai timi hi kan check awk ding hi thupi zet a si. Ca Thianghlim hi Khristian nun tlamtling hrang ih a thupi bikmi a si timi hi tuihni mithianghlim Paul ih Timote hnen ih cakuatmi hi kan hrangah a si timi hi kan cohlan ding ka duh a si. Curuangah Ca Thianghlim kan siarmi ṭha tein kan ngai theinak dingah a siartu khal in kan theihfiang thiam ding. Mi ṭong, midang ṭong kan hmang a si hmanah cuih kan siarmi ha kanmah in kan theihfiang ding hi kan zuam ding hi a ṭul ve. Cuvek thotho in ṭong kan theih lomi ih Baibal an rak siar a si pang ahcun kan khawmmi hi a lak si lo ding, Ca Thianghlim hi a thupi bik ti thei dingin ca siar thiam pawl in kanmah le kan thiammi, kanmah le kan theihmi, asilole kanmai ṭong rori kan neih le kanmai ṭong rori in cui Ca Thianghlim kha siar tengteng ding le zoh tengteng ding hi kan ṭuanvo a si timi hi von ruat sal uh si, theiter sal uh si. Cui hleiah Ca Thianghlim timi hi Pathian ih thawkkhummi kan ti ṭheh a hmaan ko. Asinain kanmai nunnak hrangah nunlam in zirtu ding hrangih kan lak thiammi cu ziangtivek kan lak khal a si le a poi tuk lo. Mi va zirhnak ding hrangah zumnak thu thawn a pehparmi zirhnak ding hrangah cun kan zate in Pathian ih thawkkhummi kan si ti kanmah le duhdan ih zirh kha a theih lo. Cumi hi pawlpi in rak zirh reromi a hlan khan ihsin in rak fehpimi pawlpi zirhnak timi hi a ṭulmi si. Ziangruangah tile Ca Thianghlim ah tel seh timi hi cu Pathian ih thawkkhummi a si timi hi a hleice in Baibal thar kan timi thuthlung thar, thukham thar sungta hmuahhmuah cu pawlpi in nemhngetsak copmi a rak si tikah a duhsan ziang a si, ziangtivek a si timi in zirh theitu cu amah pawlpi lawng a si, thuneihnak neitu cu pawlpi lawng a si. Cumi ruangah zirhtu dinhmun le mi kan va simfiangnak dingah cun cuih pawlpi zirhnak kan theihfiang khal a ṭul. Hmansehla kanmai bulpak nun hrangah cun zianghman poimawhmi a um lo. Lamzin in hruai sual lotu ding a si lawng kha a thupi ih kanmahte Ca Thianghlim kan siar in khal thazaang ngahtu ding kan si. Cui ruangah Ca Thianghlim hi Khristian nun tlamtling in zirhtu le in pe theitu a si timi hi tuini ah a thar in vun mang sal uhsi.